Jamunya, Mas. Nih tukang jamu namanya Mbak Inyong. Dang jamu, Mbak. Ya, mau minum jamu, Mas. Ya gue pegal-pegalin lu nih yang enak jamu apa nih? Ada, Mas, jamu galian kabel. Ya, Tuh, gua obat, apaan? Obat kuat tuh. Enak aja kuat. Orang galian kabel. Mas, Mas, tolong ya. Kalau kita nyanyi berkaraoke setuju semua? Oke, kita panggilkan papan monitor karaoke. Wiwit. Ini adalah papan monitor karaoke. Kita nyanyi bareng-bareng, nanti tinggal ngikutin petunjuk yang ada di sini. Siap semuanya? Kurang keras. Dan bukan lautan, hanya kolam susu. Air dan jalan cukup menghidupimu. Ada badai dan jatuh kau temui. Kadang-kadang menghampiri diriku. Bukan lautan, hanya kolam susu. Bukan lautan, hanya kolam susu. Bukan lautan, hanya kolam susu. Kolam susu, kolam susu, kolam susu, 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 susu. Bukan lautan, hanya gudang susu. Bukan lautan, hanya gudang susu. Bukan lautan, hanya gudang susu. Maksud lah, Apaan? maksud lah. Tadi kan kita habis pacaran di gudang susu. Oke kan, cakep banget hari ini Oki. Susu. Selamat pagi semuanya. Ayo. Apa kabar? Kita ketemu lagi di acara. Fantastis. Aduh, gue kirain suara tepuk tangan. Nggak taunya Oki. Pantas. Bukan Kayak lu- lautan, cuma pabrik gigi. Ya. Aduh, nggak apa-apa Oki. Hari ini Oki cantik banget pakai rambut bule kayak gini. Oh. Aduh. Kenapa? Sepatu gua ndut-ndutan. Oke, sekarang langsung aja kita kenalan sama yang... Oh. Oh. Langsung aja grup pertama ini ketuanya Mario dengan grup Sunset. Hey. Sunset. Indah, romantis gitu loh. Kalau ketuanya Mario, Sunset. Ya. Enak, dilihat. Ketuanya Oki, Santet. Ketuanya Narji ngepet. Pas deh, pas banget deh. Iya deh. Grup kedua ketuanya Rio Reivan dengan grup Centil. Oke, 1, 2, 3. Centil. Baru tahu ya. Ya. Gue pikir mau ngomong apa? Centil, baru tahu ya. Udah gitu doang. Oki, lu kayaknya sama Mario cocok banget. Sama Mario cocok banget. Mario Mario. Aku suka hidungnya itu. Dia hidung bangir, lu lemak lemak. Udah jangan marah sayang. Oke. Lu kenapa sih hari ini deh? Enggak, Oki. Jangan suka kayak gitu dong. Waduh. Jangan Oki, jangan Oki. Baiklah grup ketiga Yudi Idol dengan grup Keren. Siap ya, siap ya. Keren. N keren pasti. Sedikit bocoran. Kenapa? Sedikit bocoran. Siaran pagi ini Yudi nggak mandi ya. Mur-mur. Wangi tapi masih wangi. Ah, jangan disebut. Nggak Jangan disebut, Oh, iya, nggak iya, boleh iya. kayak Nggak gitu. boleh, iya. Oki aja nggak pernah mandi, mana cukup air. Makasih ya. Oki tuh cocoknya mandi di pancoran digini. Cik, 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 cik. Emang lu pikir gue ikan mas koki? Oke, dan grup keempat adalah Muhammad Novel dengan grup Bola Bola. 1, 2, 3. Bolo-bolo bikin gemes, gemes. Oke ya. Ada ibunya Narji di belakang tuh bola-bola tuh. Mana? Itu mirip banget. Mama. Oke, kalau gitu pemirsa jangan kemana-mana. Setelah ini kita akan bermain dengan games tawa ya. Tapi pastinya apakah mereka akan bertahan untuk tidak tertawa? Ya. Kita lihat nanti karena kita akan kembali lagi masih di... Fantastis. Ya baiklah, sekarang kita akan masuk ke dalam games pertama yaitu tawa. Silakan boleh duduk penonton, silakan. Ya alias tahan ketawa. Iya. Peraturannya tidak boleh ketawa, tidak boleh senyum-senyum, tidak boleh. Lu lihat, cengit. Rio belum apa-apa Eh, udah Rio. begitu. Rio nggak bisa mingkem ya? Apalagi gue, lebih susah. Tidak boleh ketawa, senyum-senyum, bersuara ataupun kelihatan. Bukan, kelihatan jigong. Ah, Kemudian posisi tangan harus ada di? ah, relax, kemudian tidak boleh mata itu tidak boleh lara kiri kanan. Mata harus tertuju kepada pelawak. Betul sekali. Sorry Rio, tangannya harus relax gini, nggak boleh dikepal ya. Ah, Kemudian juga pandangan mata tadi udah harus ngikutin pelawak. Jika salah satu peserta ada yang akan tersenyum. Ya, yang lain nggak boleh ngasih kode berupa colek-colekan. Lagi dong Bang. Oh, Salah ya? lu orang apa mangkok dicoleknya? Pokoknya nggak boleh kasih kode ya. Kemudian kalau salah satu peserta ada yang melanggar peraturan tadi berarti akan gugur dan tidak bisa mengikuti ke games berikutnya. Itulah peraturannya. aturannya. Bentar. Lot, lu nyawa di mana sekarang? Hah? Lu nyawa di mana? Gua dikata ini, buset bolot sekarang udah jadi direktur. Lu kagak ada deh direktur bawa pacul. Lo kan direktur bawa pacul ya. Wah, iya makanya lu tuh petani. Hah? Lu nyawa di mana nih? Siapa? Lu nyawa di mana? Lu nyawa di mana? Pacul, gua sih pacul nih. Gua mah nggak nanyain pacul. Gua bingung juga apa lu? Kok diinjek gini? Waduh. Pingsan lu kena itu. Gua lagi nungguin tukang jamu nih, capek banget gua. Ah, lu ngapain nih? Becak gua mah. Begini. Gua mah nggak bisa nyawa, ngebecak aja. Awak gua pada pegel nih. Gua lagi ngomongin itu, badan gua lagi kurang enak, nggak sehat banget nih. Jamu yuk. Iya. Jamunya Mas. Jamunya Mas. Nih tukang jamu namanya Mbak Inyong. Dang jamu, Mbak. Ya mau minum jamu Mas. Ya gua pegal-pegalin lu nih yang enak jamu apa nih? Ada Mas, jamu galian KB. Yo, tuh. gua apaan? Obat kuat tuh. Enak aja kuat. Orang galian kabel. Mas, tolong ya dagangan saya ditawarin tuh sama itu. Oh iya, gua tawarin dulu ya. Nah, tawarin deh. Mbak. Mbak. Mau minum jamu nggak? Jamunya. Minum jamu enakan ini, biar sehat ya Mbak. Sini nih, jamu. Minum jamu. Mau pengen kuat nggak Mbak? Si Mbak, kayaknya itu tuh dia. Tolong dong itu Bang. Jamunya bagus. Tarik napas. Aduh, ini udah tenggorokannya sudah. Aduh. Rio mau tahu kenapa Rio? Tanganmu terkepal. Oke, Gue silakan. tahu kenapa dia mengepal. Nahan nafsu liat tukang jamu. Tepuk tangan dulu dong buat Bang Mali, Pak Bola, dan Pak Jojon. Kenapa, Bo? Rio, Ya kenapa lo ngepal gini? kenapa? Kenapa gini? Nahan. Kenapa nahan? Gemeteran gua. Kalau gemeteran minum jamu aja dah. Berarti grup centil gak bisa ikut ke games berikutnya. Jangan kemana-mana pemirsa, nanti kita kembali dengan suasana yang berbeda dan haru. Kita ketemu dengan peserta rintangan masih di... Nama saya Nani, umur 26 tahun. Pekerjaan saya ibu rumah tangga. Punya anak satu, sekarang kelas 3 SD. Pekerjaan suami saya supir taksi. Saya ikut rintangan ini ingin memberikan sesuatu kepada suami saya. Udah siap, Bu? Insya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Kita berdoa sama-sama untuk Ibu Nani. 1, 2, 3. Sayang sekali itu sudah satu kesempatan yang gagal untuk Ibu Nani. Tapi kita kasih tepuk tangan dulu dong. Ibu Nani santai aja, relax. Jangan tegang. Lihat wajah suami ibu mirip sama saya. Ibu lebih konsentrasi lagi. Dan sekali lagi, konsentrasi yang paling penting. Ibu Nani hanya cukup menjalankan ini satu kesempatan lagi. Pergunakan sebaik-baiknya. Jika nanti gagal lagi, kita tanya Dewan Juri ya. Ini tapi pergunakan sebaik-baiknya. Udah siap? Insya Allah. Ya, kita hitung sama-sama sekali lagi. Konsentrasi, Bu. 2, 3. Konsentrasi pelan-pelan, pelan-pelan saja. Ya, 1 kali masuk. 2 kali gagal. Dan apa yang terjadi? Diberi kesempatan sekali lagi. Oke. Diteruskan. Santai aja Mbak Nani. Di bola kedua diteruskannya karena tadi bola pertama sudah masuk, ya maka bola pertama tidak perlu dikeluarin, jadi silakan langsung masukin bola kedua dan bola ketiga ya. Sekali lagi tenang aja, jangan grogi Ibu Nani, lebih rileks lagi dan konsentrasi ya. Udah siap? Udah relaksin dulu tangannya, relaksin dulu. Ya, semoga berhasil. Sekali lagi kita tepuk tangan untuk Ibu Nani. Udah siap? Pelan-pelan aja, jangan buru-buru ya. Oke, 1, 2, 3. Kesempatan terakhir Ibu Nani pergunakan sebaik-baiknya. Ya. Ibu, santai dulu Ibu. Madep belakang. Ah, santai. Santai aja, relax. Santai, jangan buru-buru. Konsentrasi. Sayang sekali. Tidak apa-apa, kita kasih tepuk tangan sekali lagi untuk Ibu Nani. Tidak apa-apa. Bagaimanapun Ibu Nani sudah berusaha keras untuk mewujudkan hasil yang diinginkannya. Ya. Sebenarnya kenapa sih Mbak Nani melakukan rintangan ini? Pengen nyenangin suami aja karena tempat tidur yang di rumah udah rusak. Oh, pengen Oh, apa kita pengen lihat apa dulu. kita lihat dulu nih bersama-sama. sebenarnya nih. Hadiah apa yang sebenarnya akan diberikan Ibu Nani kepada sang suami tercinta? Kita lihat sama-sama. Inilah hadiahnya. Oh. Sebuah kasur baru ya Bu ya. Pengen nyenangin suami biar tidurnya lebih nyaman lagi. Tapi nggak apa-apa, insya Allah nanti suami bisa mendapatkan rezeki yang lebih dan bisa membelikan kasur baru untuk keluarga Ibu Nani tercinta. Dan Mas siapa namanya Mas? Soeharto. Mas Soeharto, tenang aja Mas. Meskipun gagal dapat tempat tidur, kalau cinta itu melekat, di tikar pun terasa nikmat. Oke. Sekali lagi jangan bersedih hati, ini ada sedikit souvenir dari RCTI, mohon diterima Bapak. Dan semoga Itu juga tempat tidur Pak, dalam bentuk kecil. Ya udah kalau gitu pemirsa jangan kemana-mana, nanti kita kembali lagi masih di Fantastic.